Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar uggwá beci zoruri hóbor loi ar endilla report zin onora fúnibálla buli sór. Endilla report loi házir ói giyé, beci zoruri. Toi hás gorí foila cúruttún ami Iranor advisor zibá asé, íbar torfóttún nizor gale hoiyé dé, íbattún nizor gale hoiyé dé, 500-or uore Amerikar force mara giyé. 500-or uore Amerikar force mara giyé. Donald Trump-e mane ki goríbolla, Amerikar decótta manúic ókkole ki goijjé, mane endilla dúka diyé, zong no goríbo, zong gorér, en hoiyóre hoiyé bái. Toi ze maincé 500 beci hoó, 3000, 4000 mara giyé, en hoiyóre hotá hoó de bái, endilla no. Onora só zibá advisor asé, supreme leader e basi giyé, íbaye añí mori zaile íbaye hás goríbo de, en hoiyóre diyé bái, íbar nizor gale hoiyé dé, beci deri no hoiyé dé. Íbar nizor gale hoó de 500-or uore mara giyé. En hoiyóre hoiyé bái. Toi hás gorí íbar torfóttu aró hoiyé dé Allar nam loiyóre supreme leader zibá mara giyé dé asé, íbar cáhadotor mazé, íbar bodolar mazé aró bout añára beca beci aró bout hamla ókkol goijjé, mane añára bout surprise ókkol deháiyum tuáñrare, en hoiyóre bái, íbar torfóttu hoiyé bái. Toi hás goríyore zibá IRGC spokesperson asé, íbar torfóttu hoiyé dé, onora report ekkán só, íbar torfóttu hoiyé dé sirif Dubair mazé 100-or uore foijjonto mara giyé, en hoiyóre hoiyé bái. Sirif Dubair mazé 100-or uore Amerikar force mara giyé, total milaiyóre Iranor advisor-or report mutabek Supreme Leader advisor íbar nizor gale hoiyé dé 500-or uore foijjonto Amerikar force mara giyé, en hoiyóre bái, Iranor advisor asé, zibá asé, íbar nizor Twitter mazé íbar nize hoiyé bái. Toi bái, onora report ziyán dekór, Ali Larijani asé, íbar report ziyán asé bái, yíanore añí biccác no gorim. Kiyólla hoilé íba ehóno Amerikar force hodún mara giyé íbaye no deké. Óit fare, ettú beci óit fare, hom óit fare. Toi bái, eddur beci no, zeddur onora buzór. 3000, 4000 hoiyé ze maincé hoór, eddur óit no fare. Íbar nizor bade hoó de 500-or uore óit fare. Íbar nize uggwá dóri óre no hoór. Kiyólla íbaye dóri hoi no fare, íbaye saito no zagói, hozon mara giyé, anta asé. Kintu zibá spokesperson íbar torfóttu hoó de sirif Dubair bútore 100 zonor uore mara giyé Amerikar force, en hoiyóre hoiyé bái. Toi hás gorí Amerikar só zon foijjonto sirif mari loiyé, er bútore sair zon bái, zin Kuwaitor mazé mara giyé, inor sóbi jari goijjé, onora report sóiya. Ítara sair zon zin Kuwaitor mazé Iran hamlar zoriya mara giyé. Kintu ítara só zon mari loiyé, mane hoó de só zon moijjé dé, kessú gaile, kintu bái sair zon sóbi ítara release goijjé mediar muúntu. Buijjó niya? Hamlar mazé hondilla óiye onora buzi faijjó, luksan hondilla óiye Amerikar Iran hamlar zoriya. Toi bái, házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, Qataror sobse beci dhoóñr military base or mazé Amerikar uggwá endilla radar accíl dé, radar zibáye, íba 1 billion bái, uggwá radar, 1 billion tiya bái. Ei radar íbaye 500 kilometer duróttu missile aiyér dé óile hóbor hoi faitto. 500 kilometer duróttu missile aiyér né ki aiyér, eddur duróttu hóbor hoi faitto, mane ki aiyér, ki no aiyér. Drone aiyér né missile aiyér, ei radar íba beci moónga, 1 billion tiya bái uggwá radar. Endilla moónga zibá asé, íbare Irane hamla gorí ekkuwar toba gorí félaiye bái, Qataror mazé. Qataror mazé Irane hamla gorí 1 billion uggwá radar, etto radar, zibá 500 kilometer duróttu endilla hóbor hoi faitto dé radar. Buijjó né bái? Íbare Irane toba gorí félaiye Qataror mazé. Toi házir ekkán sobse dhoóñr hóbor, Amerikaye warn goijjé dé, mane warning diyé dé hondilla, Amerikar official ókkole hoó de zin ki asé, endilla interceptor ókkol asé, in hótom ói zargói. In hótom ói zargói Middle East or mazé. Ehón Irane agottún baró Irane hamla goille ehón kamiyab ór, kiyólla hoilé onora yar age interceptor zin asé, in hótom ói zargói, zin loi oñse de asé, in hótom ói zargói bái. Ótolla bóli beca beci ki gorí fare, endilla ehón dhorar Amerikaye, ehón beca beci dhorar, in hótom ói zargói de ótolla bóli. Toi hás gorí Amerikar, hás gorí Iranor advisor zibá asé, íbar torfóttu onora só ki hoiyé. Íbar torfóttu hoiyé de aijjó foijjonto history hótom no óiye, aijjó foijjonto history hótom no óiye. Ayatollah Ali Khamenei re zibá supreme leader, añára supreme leader mari félaiye dé, íbar bodolar mazé aró bout endilla heavy surprise ókkol tuáñrare añára aró dibar asé. Aijjó history hótom no óiye, en hoiyé bái. Iranor zibá supreme leader advisor asé, íbar torfóttu hoiyé bái. Íbar torfóttu hoiyé. Toi bái, íbare zimma diyé de, añí onorare ek haza hoiyí de, íbar fura zimma íbar átor mazé. Buijjó né? Íbar torfóttu endilla hoiyé bái. Toi bái, Amerika Israel uore soladde, Amerika soladde hondilla, Irane hoó de añárar loi contact gorér hoó de, añárar loi contact gorér hoó de, añárar loi mane marar beca beci hoór hoó de, mane endilla zong hótom goríbolla bóli beca beci hoór. En hoiyé hoó bái, kintu onora só advisor e ki hoiyé. Hoó de Amerika bái, ini propaganda, ede hóbor eddúk ottu eddúk beci misá hóbor soledde. Dhoóñr dhoóñr media ókkol zin asé bái, ini misá hóbor tuledde. Kiyólla hoilé, añí onorare ítarar gale hoiyé de, ítarar Twitter account ottu tulí din dahái de bái onorare añí. Buijjó niya? Toi yattú aró sóo sóo no faribá, yattún baró endilla sóiyi hóbor bilkul no faribá. Kiyólla hoilé onora ítarar Twitter account ottu uthí din tulí, arzonor galor hoiya, arzonor dhoóñr dhoóñr news ottu uthí din endilla hóbor udda no bái, onora ziyán dahái riyana. Toi bái, házir ekkán sobse dhoóñr hóbor, Israel ottu dhomki diyé de Lebnanor mazé, Iranor embassy asé, yíanor uore hamla goríbo hoiyóre Israel e dhomki diyé, dhomki diyé motto bái, Iranor onora só, zibá ki asé, general asé, íbar torfóttu hoiyé de zodi se Iranor uore, sorry, Lebnanor mazé Iranor embassy asé, yíanor zodi Israel e hamla goré dé óile, fura duniyair mazé, fura duniyair alok alok ze zaga, ze zagar mazé Israelor embassy asé, eçe añára hamla goijjum. Mani Israele dhomki diyé de Iranore, Lebnanor mazé Iranor embassy asé, yíanor uore hámla gorí foijjé tomar domki diyé. Yar baade Iranottúno domki diyé de, Iranor general hoiyé de, illa gorór dóilla, illa Israelor zedún embassy ókkol alok alok dec ókkolot asé, añára fura duniyar inor mazé alok alok zagar mazé añára hámla goijjum en hoiyé, illa Iranor generalor torfóttu domki diyé. Tobe házir Lebanon loi bazé hóbor hoiyé hísabe onora Lebanonor babute arekkán hóbor só. Ziba Hezbollah group asé, ibar torfóttu bái hámla gorónor zoriya rocket ókkol fire goijjé, kamiyabir sáte Israelor mazé hit óiye. Mani kamiyabir sáte Hezbollah groupor illa drone zin asé, hit óiye. Yar baade onora report ziyán dekóra, yían bái arekkán. Yíanor mazé Israelor tank ore onora ziba dekóra, ibattún fire gorí Israelor tank ore, illa Hezbollah group target gorí ore, mani missile félaiye. Félanor zoriya duizon foijjonto Israelor soldier injure óiye Lebanonor mazé. Lebanonor ére te giyale tank loi ruwa, tank loi gole, illa ar edde time or mazé Hezbollah group ottu kamiyabir sáte hámla goijjé, hámla borabor kamiyabir sáte foronor zoriya duizon foijjonto Israelor soldier zin asé, IDF, illa injure óiye en hoiyé, yar baade bái kintu zin rocket maijjé alok, ino ode, illa Israelor mazé ére hit óiye, alok alok zagar mazé. Hezbollah group e Israelor uore hámla. Tobe en hás gorí report mutabek Iranor 20,000 thíka dollar thiyar drone inore hit goitté, inore félaite Amerikattu 4 million dollar thiyar missile ore estemal gora fore, zinor zoriya Amerikattu hon missile ókkol homi giyé de giyé, beca beci luksan óiye, thiya foicár luksan ór kiyólla, sirif 20,000 thíka drone ore félaibolla 4 million dollar hóssa gora fore de yíanolla buli ere. Tobe en hás gorí yían óilde beca beci dhoóñr Amerikattu gunari ór, ar hás gorí Middle East or mazé bóle ek dinor mazé bóle bái Iranor drone di missile ore uñsibálla buli Amerikattún edún missile zargói, edún rocket zargói, mani uñsibálla buli re, zedún Amerikaye ek bosórot bana, ek dinor mazé edún hóssor, edún mani fura zargói diya, edún interceptor ek dinor mazé fura zargói, zedún interceptor Amerikattu banaite ek bosór lage hoódde bái. Edún interceptor ek dinor mazé hótom ói zargói Iranor missile de drone uñsibálla buli re Middle East or mazé ehón yar time sole de mazé. Tobe en hás gorí Fransor kutta, Frans iben kutta, Frans itiyo ki goijjé fán bái, illa Iranor hélaf Dubair mazé illa Rafale fighter jet zin asé, illa advance, Fransor beci advance fighter jet zin asé, Rafale fighter jet, in bái Dubair mazé Iranor hélaf Franse deploy gorí diye. Mani Franse Dubai, illa Iranor hélaf Dubair mazé Rafale fighter jet zin asé, inore ainné bái. Tobe en hás gorí ehón Europe dec ókkol ehón mili zargói kiyólla hoilé Donald Trump or torfóttu Spain ore beca beci domki diye. Illa tariff lagai dibo, hon gorí block lagai dibo. Spain ore beca beci domki diye kiyólla hoilé Spain e Amerikare air base ókkol estemal goitté no dibo hoi de yíanolla buli. Mani ami illa base ókkol estemal goitté no dibo hoi mana goijjé mottor. Illa Donald Trump beca beci guccá giyé baade Spain ore domki diye, domki diye mottor bái onora só report mutabek Europe dec ókkol zin asé, ehón Spain ore domki diye, Europe dec ókkol zin bekkún dhorai, dhorai baade hoódde añára Amerikare zin hámla gorí, hín support gorí, ar añára Amerikare modot goríbolla buli toiyar así, en hoiyé bái Europe dec ókkole hoiyé. Buijjó niya? Kintu domki dhoror zoriya hoódde, dhoror zoriya. Tobe en hás gorí Amerikar torfóttu ehón Israel de Amerika miliyóre zin goijjé, onorare inor babute hoiyum. Tobe en hás gorí onora hóbor fúinno de asé, honani hoilé Sri Lankar ére Amerikaye endilla Amerikar submarine ottún hámla goijjé, illa navy r uore, Iranor navy ziyán Indiar mazé onora yar agor hóbor mazé hámla no óibar agottú ziba exercise goijjé onora hóbor hoiyé, añí iba hotá hoiyí, fottíkkan hotá hoiyí yar agor hóbor mazé, toi ya exercise goijjé diya illa Iran loiyóre, illa India loi miliyóre, Russia accíl, te illa Iranor navy India loi accíl, to India ttu illa fakkaire Sri Lankar hañsá baiyóre Iranot zargói time mazé Amerikar submarine ttu base illa navy r uore, illa Iranor navy r uore hámla goijjé, hámla gorónor zoriya beca beci kessú gáil óiye, aró kessú endilla tuwai no fare, 17 uore foijjonto illa tuwai no fare, engori hoiye Amerikar navy r manúic 17 uore tuwai no fare, ar kessú gáil óiye mara giyé de endilla honó report no aiyé bái. Amerikaye Iranor navy r uore Sri Lankar hañsar mazé ki goijjé de, hámla goijjé de, submarine ottu hámla goijjé, ze navy illa honó hámla gorédde no, Iranot aizar goijjé time mazé hámla goijjé de. Tobe en hás gorí arekkán sobse dhoóñr Amerikaye dawa goijjé de, Amerikar Central Command or torfóttu dawa goijjé de, illa Korean foijjonto illa Iranor ship, illa zin asé, inore illa borbad di félaiye, en hoiyóre hoiyé bái. Hás gorí onora dekó diya gura gura ship, to bái endilla Korean foijjonto Amerikaye hámla gorónor zoriya Iranor luksan óiye, en hoiyóre hoiyé bái. To bái hás gorí onorare Amerika de Irane zin Iranor luksan goijjé, inor babute baade onorare beci dhoóñr dhoóñr fura duniyai loi taallukat gorí dilla hóbor zin asé, añí onorare in hoiyum. Agottu hámlar ginde, uçar hámla de, eçiyar luksan de, eçiyar luksan de hoi bade, bade taallukat gorí duniyai gura loi taallukat gorí zin Iran de Amerikar zoriya hóbor ókkol asé onorare in hoiyum. To bái házir arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, illa Iranor ekkán fighter jet, ziyán Raciattu, Raciaye banaiyé de fighter jet, Iranor fighter jet. To en hás gorí re illa Amerikar F-15, F-35 zin fighter jet asé, ín loire boiyarottu boiyarot, hawattu hawa, mane air to air, uore, asmanor uorettu uore, illa Raciaye banaiyé de ziyán fighter jet asé, yíanore Irane estemal goredde, illa Amerikar F-35 zin asé, illa mari félai diye hoiyóre report or mazé lok fa giyé bái. Hás gorí yían bout media r mazé dawa gorá giyé yíanore. Iran media ye dawa goijjé yían. Tobe hás gorí yián óilde first Iranor fighter jet, ziyánore illa Amerika Israel miliyóre mari félaiye. Tobe hás gorí abar Irane yó dawa goijjé, Irane dawa goijjé, onora só Arkanor mazé Irane dawa goijjé de Amerikar F-35 ekkán Amerika illa Irane yó mari félaiye hoiyóre Irane dawa goijjé, onora report or mazé dehá za de, report yiánor mazé Irane yó dawa goijjé de Amerikar F-35 ekkán mari félaiye hoiyóre, endilla amotto illa Amerika yó dawa goijjé, hondilla Iranor ekkán Russia ttu loiyóre illa giya ze fighter jet asé, endilla mari félaiye hoiyóre, illa Amerika Israel yó dawa goijjé. Tobe hás gorí sobse dhoóñr report óilde illa rajdánir mazé Iranor beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér, beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér Israel de Amerika miliyóre. Hás gorí onora só report or mazé police station, rajdánir mazé Iranor Teheranor mazé police station ziyán asé, illa urai di félaiye. Israel Amerika hámla gorér, ar Israel Amerika beca beci hámla ókkol gorér Iranor uore, kala duni dece miliyóre gorér dua. Beca beci hámla ókkol gorér report mutabek, lokko házar hás gorí report mutabek, illa zeéñtte jong cúru óiye, yían lóti e foijjonto. Tobe onora só report ziyán aiccé, yíanor mazé 1097 zon foijjonto, yían February 28 tarík lóti cúru óiye, e foijjonto hozon, endilla 1097 zon foijjonto civilian public maincóre Israel de Amerika hámla gorí Iranor mazé mari félaiye. 1000or uore public mari félaiye, mane 1100 foijjonto public mari félaiye. Tobe edukkún public mara zanor moksod óilde Israel de Amerika ye miliyóre báin ze hono zagat hámla gora cúru goijjé báin, ze hono zagat. Óre to Israel, Iran to sirif military side or uore, zin asé, illa base or uore, illa embassy r uore, illa hámla gorér de báin. Israel Amerika andadún hámla ókkol gorér, beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér, zinor zoriya beca beci public ókkol mare, kiyólla taráttu báin experience asé, public ókkol mari experience asé, Amerika to Afghanistan ot maze, illa Vietnam ot maze, Iraq ot maze, Syria, agagura to public mari, Gaza maze, Palestine mare, public mari experience asé báin. Un mari no fare, zin mara fore, inte hom mari fare báin itara. Ze un mari experience asé, public mari experience, andadún hámla gorí public mari experience asé to báin. Onora só hodún public mari félaiye báin. Israel de Amerika hámla gorí Iranor mazé. In aró mara, mora aró bout barit fare báin. Aiccé to jongor time or mazé bekkún report gorí no fare báin. Iranor torfóttu elan gorí edún mara giyé hoiyóre báin. Otobar in mora aró bout barit fare. Kiyólla Israel Amerika ze hámla gín añí onora dekír, video mazé, sóbi mazé dekír. E hámla ini sepa Iranor mazé beca beci public ókkol mara zar Israel de Amerikar hámla. Tobe hás gorí arekkán sobse beci dhoóñr hóbor báin. Hás gorí Strait of Hormuz ziyán zaga asé, yíanore Irane sáf gorí bon gorí félaiye, onora hoi faro. Tobe hás gorí bon gorí baade yó ehón fura duniyai dec ókkol ehón hañder, hañder báin, dec ókkol bekkún ehón fura fura mane beca beci fura duniyaittú luksan ór báin Strait of Hormuz bon gorónor zoriya. Tobe hás gorí Strait of Hormuz ziyánore closely bon gorí félaiye Irane. Tobe bon gorí baade yó báin er salak kóla de hodún dec asé, salak kóla de hodún illa tanker asé, mane jaház ókkol zine ship loire tel loire aibolla buli sar, gas loire aibolla buli sar de asé, Irane báin endilla arekkán de yíanore ki goijjé, target gorí gorí dufai di félaiye. Endilla total zeéñtte lóti Irane hámla cúru goijjé, Strait of Hormuz ore bon gorí hámla zeéñtte cúru goijjé, lóti e foijjonto 10cán foijjonto tanker ore mari ore dufai di félaiye báin Irane. Zinor zoriya ehón fura duniyair mazé tel, gas, buijjó né báin, zin asé, in beca beci mongo óiye, beca beci mongo óiye, mane hoibolla nai de endilla mongo óiye báin. Hás fottekkán cis tin sair gunnar uore mongo óiye báin. Buijjó né, 100 tiyar gín 300 tiya ói giyói. Australia óite cúru gorí fura duniyair mazé luksan ór báin. Hás gorí China ttu de luksan ór, kiyólla hoilé Irane ehón ere China r mukót de no sar. Ere hono China no haçer, ere closely bondo. Ekkubare bondo, ere honikka China ye engori hoó de ere China lla de kúla nai báin. Ekkubare bondo gorí félaiye de, yíanolla zoriya beca beci luksan ókkol ór báin. Fura duniyaittú luksan ór. Tobe hás gorí tanker ókkol zin goddari gorí zaibolla sar de asé, inore Irane ere goddari haçait no der, ehón mari ere ki gorí der, cross gorí sailé mottor mari dufai di félar báin. Zille total 10cán foijjonto dhoóñr dhoóñr jaház báin, onora hoi faro. In jaház hottór, etó to jaház no, in gura ekkán ek camp ekkán marobo. Etó to jaház báin. Ei dine telar ekkánor mazé 200 million litar tel ókkol añçe báin, gas ókkol añçe. Etó to tanker báin. Inore mari mari Irane 10cán foijjonto ehón ki gorí félaiye, borabor thíkana zagar mazé, illa doijjar mazé mane hána gorí di félaiye. Buijjó né? Tobe Iran borabor aiccé foijjonto hámla gorát asé. Illa cross gorí zaile mottor, zaito saile mottor goddari gorí hámla gorát asé. Buijjó né? Zine zine hás gorí IAEA ship ziba asé, ziba nuclear check gore, uranium check gore de ship asé IAEA Grossi. Itar torfóttu hoiyódde mane hondilla hoilé, endilla Irane nuclear bana de endilla hono sobut nai. Irane nuclear bana de endilla hono sobut nai. Itar torfóttu Irane uranium asé, Iranottu uranium ille nuclear kintu banai faitto Irane. Kintu Irane nuclear banai de endilla hono sobut nai. Engori báin ziba asé, Grossi asé, itar torfóttu hoiba. Tobe hás gorí Irane zehón nuclear no banadde óile, tobe Iranor uore Israel Amerika hámla kiyólla goijjé de? Iranor uore Israel de Amerika goijjé de hono nuclear olla buli goijjé de no báin. Bilkul nuclear nai, sirif bahana. Onora hoi faro Irakor uore hámla gorí Saddam Hussein ore mari de, gura Irakore borbad di de, nuclear asé hoiyóre báin case lagaiyóre, buijjó né? En misa case, misa giya gorí no báin. Te exactly e case ibare Iranor uore solaiyóre hámla goijjé de, kintu báin ze niki fura duniyar illa nuclear check gore de, nuclear facility check gore de asé IAEA ship Grossi, buijjó né báin? Ibe tarar torfóttu. Toi itara nize hoódde Irane nuclear bana de endilla hono sobut nai. Kintu Irane uranium asé, Irane to hoór añárattú uranium asé, añára inloi deal goríbolla razi asé. Kintu Amerika Israel asól moksod ben Iranor nuclear no, asól moksod óilde Iranor zin misail ókkol asé lamba lamba, zinore Israelor lok fadde asé, in hás gorí Iranore borbad diya. Buijjó né bái? Kintu ei jong ziba asé bóle Amerikar jong no, Amerika Israel la bóle jong iba ki goredde? Goredde. Zine zine beca beci luksan, Amerikar zin dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, ítara hoódde Amerika honó Amerika loi Iran loi honó luksan no accíl, Amerikar manúic loi Iranor manúic loi honó ducmoni no accíl. Ehón Donald Trump or zoriya Amerikar manúic loi Iranor manúic loi maze ehón ducmoni ói giyé goi. En hoóir bái hoói. Tobe hás gorí dhoóñr dhoóñr media ókkole dawa gorér ar endilla beca beci hóbor ot lok fa zadde ziba Supreme Leader or ki asé, fua asé bái, endilla Mojtaba Khamenei, íba Supreme Leader bonit fare, en hoór bái. Bút mane endilla halot endilla buzá zar, en hoór ki Supreme Leader or fua íba bonit fare, en hoór bái. Hás gorí añí bái, íbar fua bonit óile añáttu niyan bái fosón no lager. Kiyólla hoór bái, endilla fosón no lager de no, fosón no lager de. Íbar fua bonit óile bái Iranor manúic ókkol ar fura duniyar maze ekkán endilla buzíbo diya. Iranor Supreme Leader or fua bonit de, amar to Supreme Leader or fua mori zaile motto Supreme Leader fuar fua bonibo. Óde baccá razar doli zaibo goi. En hoór bái decór manúic ókkole hoito fare, endilla Iranor Supreme Leader or hélaf protest gorit fare bái. Ótolla bóli ehón fura duniyar mane manúic ókkole hoódde Iranor Supreme Leader or fua bonito bóli cúndor no óito. Supreme Leader bóle bái zaibar agottún tin zon naki sair zon foijjonto hoiye. Mane tará sair zonor bútore tuáñra council asé, 88 zon uggwá council asé. Buijjó né bái, committee asé. Committee 88 zon asé, ere bútore 88 zone vote goribo. 88 zone vote sair tin zon maze zun tíyaibo, Supreme Leader olla, inorlla, 88 zone vote goribo, 88 zone vote goriyóre ze beci fa, ite Supreme Leader bone de. Tobe ehón report mutabek bái, endilla Supreme Leader or fua ziba asé, ite beci faibo en hoito sar. Vote goille ite beci faibo, ete ma Supreme Leader ite bonibo en hoito sar bái. Tobe hás gorí yián cúndor no lage, onora to cúndor no lage hotá. Kiyólla decór maincór ekkán wrong, hóraf ekkán impact foribo, decór mainc ókkolore buzibo de, íbar fua, íba boni, íbar fua boni, endilla ekkán dictator ói zargoi, mane guccí dórar ói zargoi, guccí dórar ói zargoi. Etolla endilla fua ziba asé íba añár hísabe ma no bonito bóli bála óito. To Supreme Leader nize no sar bóle bái fua accíl de Supreme Leader nize no saito bóle fua bonok diyan, kiyólla hoile Supreme Leader tak buzito to añár yián bái, añí onorare hoi diyan. Onorare hoi diyan, añár fua bonok dile maincór dilor maze ekkán ar dilla foida óibo, to añí bilkul no sai añár fua bonok. Yián Supreme Leader saito kintu bái bóle ze council member ókkol asé, ítara Supreme Leader or fuare beca beci support gore de asé bóle. Zin council member 88, to íba e vote to ítara gore de, ítara zori óibo fán lage, en hoiyóre bái media ókkol ma dawa gore de. To bái hás gorí re Israelor defense minister ziba asé, ítar torfóttu dhomki di, ítar torfóttu hoiyé de, Iranor Supreme Leader ziba, íba next Supreme Leader ziba, íbare añára hótom gorí di felaiyum, en hoiyóre bái Iranor ziba ki asé, hás gorí Israelor defense minister asé, ítar torfóttu dhomki di bái. Supreme Leader ziba, íba ek muhurto, íbare añára hótom gorí di felaiyum, en hoiyóre bái, endilla Israelor torfóttu ki goijjé, dhomki diye bái. Tobe uggwá Supreme Leader zibar boc 86 bosór óiye, íbare maranor zoriya, íbare cóhid goranor zoriya ze hál solir, onora dekór, ar uggwá cóhid goribo gal marir. Tobe házir onora arekkán report ar sóbi sói, Irane drone ókkol, endilla Israel Amerikar drone ókkol, beca beci drone ókkol mari mari félai der, kamiyabir sáte félai farer bái. Hás gorí bái, Irane zin dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorí, kiyólla no, uñsi no farer, en hoilé zin fighter jet ókkol asé bái, in ore uñsi de beca beci muckil, kiyólla hoilé in beca beci sole, etolla buli. Tobe fighter jet beca, onora to dekó Saddam Hussein ore fighter jet félai hoi dawa goijjé. Tobe házir fighter jet to félaile in uñsi de beci muckil. Tobe zin drone ókkol zin Israel Amerikai fire goredde asé, inore Irane beca beci kamiyabir sáte félai der, onora zin sóbi de report ma dekóra. Buijjó né bái, endilla beca beci kamiyabir sáte félar. Tobe en házir asól hotá honnán no fare bái. Fighter jet ekká de onor matár uore arí de onor uore hon kessú féla onor gorí no hoilé matár uore arí félar de tolla buli thíki gorí. Buijjó né? Kintu bái duróttu uggwá zodi soli soli onor uore arí dile kiyólla onor song gorí fariba. Yián ore thíki fariba. Yián ore drone, zin Iron Dome asé, inore guri giya gorí ore defense system loi tará agottú focus gorí ore félai fariba, zin drone féla de onora sóbi dekí fariba, dekí. Endilla gorí félai fariba. Detect gorí diba. Aiyé hondilla range loi aiyé saire drone ókkol detect gorí félai fari. Kintu missile ókkol ore félai fare, duróttu aiyé dóile mari. Israel Amerika zin mari félai Iranor, Iranor missile duróttu aiyé de bái. Inore detect gorí félai fare. Tobe hás gorí ore endilla Israel edde Amerika zin drone ókkol félar, inore duróttu aiyé to soli soli inore Irane mari mari félai di félar. Buijjó né? Kintu bái zin fighter jet loi aiyé direct matár uore aiyé kutar uore félai fuhai zargoi. Inore uñsite Iranor to beca beci muckil, zin zoriya beca beci public ókkol mara zar. Ura 810 cán foijjonto hospital zalai félaiye. Ar endilla onora dekó alak alak zaga public store zagar maze hamla goranor zoriya public zaga ókkolor uore hamla gorí dene beca beci public ókkol Iranor maze mara zar, beca beci gail ókkolor bái hás gorí Israel Amerika hamla zin gorí beci hotornak alak alak zagar maze hamla ókkol gorí. Tobe hás gorí ore onora beca beci zoruri hotá hoi mai, beca beci zoruri, onora kiyal gorí report ore saiyo. Tobe hás gorí ore Supreme Leader bole bái maribálla buli ore Israel bole faisala goijjé de. Buijjó né bái, hotór tiyong hoilé 7 October 2023 or maze zeñtté Hamase hamla goijjé, ei loti Israele faisala goijjé de Supreme Leader maribálla buli ore. Kessú report or maze Ziba 2025 mazé 12 day war uggwá ziba jong soille, ibar mazé faisala goijje en hoiyóre report or mazé aiccé bái. Toi hás gorí ze 12 day war mazé ze hálot óiye bái, Amerika de Israel bái, enne handi handi bon goijje de jongore. Israel de Amerika bon goijje de, Iran bon goijje de no. Israel de Amerika fura duniyaire hoiyóre, Amerika Iran ore toi roikké de bái. Toi bade Irane ceasefire goijje de. Buijjó né? Kintu ekottor to ceasefire goribar nam de no bái. Toi buijjó né? Toi onora hoñttu lori 2023 7 October lóti Israel faisala goijje. Tobe nuclear deal hoóde folanar Chinor mazé hotá soler, Qatarot hotá soler, endilla Omanot on en on, zedin soille de asé, bekkún drama. Ziba Iranor foreign minister asé, iba torfóttu hoiyé de, in Amerika añára loi drama goijje de, ceasefire or nam loiyóre, ceasefire nam loi, ceasefire gorer, on gorer, en gorer, endilla Geneva mazé hotá, ura hotá, bekkún drama. In Iranore duka dibolla goijje, Irane ehón mailla kamiyabir sáte hamla kiyólla gori faijje bái, 1 gonta 20 minit mazé hamla kiyólla cúru goijje, añí onorare hoi. Irane zeéñtte hotá hoódde asé Amerikar loi, Geneva mazé hotá hoódde asé, Omanot hotá hoódde asé, e thaimor mazé Irane zin hátiyar ókkol mane ettik gori aijje, Amerikaye zin mac 2 mac foijjonto aní hátiyar ókkol aner, e thaimor mazé Irane zin hátiyar ókkol Irane yó toiyari gori aijje bái, in Irane hátiyar in boya boya toiyari gori target gori gori aijje bái. Fuরা 12 war or mazé ziba Amerika hotá hoó fán gori gori Irane ar ready ói giyé, mac uggwá ready de ar ready nai, Iran ar ready ói giyé, kiyólla Amerika añára loi hotá hoór deal ói zaibo. Yar bade Amerika hamla no goribo. Israel Amerika hamla no goribo, Iran ar ready ói giyé. Etor mazé Israel Amerika hotá hoódde thaimor mazé hamla gori dile, zine zine beca beci leader ókkol mara giyé ar beca beci kamiyab óiye. Toi ehón Iran ar ready no, Iran ready. 1 gonta 20 minit bade Iran hamla cúru gori félaiye alak alak zagar mazé. Kiyólla Iran target goijja asé. Amerika hamla goille añára hoçé hoçé goijjum de. Tobe ziba hotá soile, ziba duka dibolla saigil, iba duka di no fare Iranore. Kiyólla hoile Iran er agottú duka háiye de. Mac uggwá en no hoó. Endilla kuñre háiye de maincór fuainde dheñdhe kile dhorai en hoddúa, exactly Iran salak ói giyé. Eibale borabor target gori hamla goijje, zine zine hamla kamiyab óiye, target borabor aci foijjonto foredde asé. Endilla Israel, endilla Europe or mazé, Europe or Arob decor mazé aci lagatar hamla ókkol gorat asé. Israel or uore hamla ókkol kamiyabir sáte gore, Hezbollah group e kamiyabir sáte hamla ókkol gore. Tobe onora dua kobul ódde nai, dekir onora dua goror kobul ór. Kiyólla hoile zine zine Iran e kamiyabir sáte ham ókkol gori farer, hamla ókkol gori farer, kamiyab ór. Israel Amerikattún interceptor zin asé, hótom ói zargói, zin zoriya tará beca beci ehón musibotor mazé beca beci báfer, kiyólla hoile zin ói de sis asé, in fura zargói yián lage. Ar dú gala fuaigí bái. Te bái aijjar hól dur, video mazé dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Te bái onora ar uggwá video añí di fari ni saiyum, kucíc goijjum furafur. Te onora video bare saiba, share goriba, channel subscribe gori, ar onora comment zoriya, bái comment gorot asé, alhamdulillah, beca beci kúci lage bái, onora comment zoriya dil beci kúci ó. Te cúkuriya hote bare. Te video bare share gori support gori zaiba. Assalamu alaikum.